Is Ushi Mac, rapper de Gaelach san Severmore. Bhí le clostal ar leithe RT Pulse, Arna G, BBC, Arna L, Radio Rira, agus haar típal na tíre ag imachtaí éagsúla an gabbard cracklete, go dtí an picnic electrónach, chuma ceanna le bheith múd a carlin ar an hip-hop. Ach nniu, bhí meag míú cepaí a chuma an buile chusn si bhanis. Bhí an buile seo a chuma bhama úsar as chláiríomhre ar a Dr. Ableton Lloyd. De bonúsach sredetá ann na studio tapasa omlan leis dead ríomhre in éon chláir amháin. Leis an bhfuil seo tá rá chomhfort ann. Leis an fan tá cineál ceithre uirlis éagsúil ann. Chuma autofilter leis, chuma chorus air, agus an sin chuma reverber. Nílach uirlis amháin fágaí sinna na keys mar dúla. Chuma atmosphere agus tape delay ar a gceann seo. Nis ben met de derde isteach in de dromi. An rud omlan le chéile. But